Nyoe masa, masa sit ka reuloh. Le reuloh ngon gét. Le aneuëk nyang imeureueng syiek keupada kon ayah. Le aneuëk nyang imeumak keupada kon mak. Nyang mak droe nyang ureuëng syiek hana dianggap lé ureuëng syiek, nyang kon ureuëng syiek justru ka dianggap ureuëng syiek. Artinya peue? Le itakzim keu ngon nyoe keutimbang ngon yah. Atra nyang yah yue hana meurasa ipeubuet, teuingat ih keu ngon. Atra geupeurintah lé yah ih han item peubuet, teuingat ih na buet nyang ka lheueh meujanji ngon ngon. Itu artinya, ka ramé masa uroe nyoe, ka ramé aneuëk geutanyoe uroe nyoe bak masa nyoe, imeureueng syiek deungon seulaén ureuëng syiek. Geutanyoe mudah-mudahan beurôh dalam aneuëk nyang taat kepada Allah, hormat terhadap dua orang tua. Untuk mendapatkan anak yang taat kepada Allah, hormat terhadap dua orang tua, pertama sekali harus taat dulu terhadap para guru-guru rohani geutanyoe. Karena taat geutanyoe, takzim geutanyoe, ileumé makrifah nyang na bak geutanyoe, nyan banmandum adalah atra geuirsyad oleh gurée-gurée geutanyoe. Meunyoe takzim geutanyoe keu gurée hana, takzim geutanyoe keu ileumé hana, nyan berujung kepada kegagalan.